guys, motornya hampir tenggelam tadi guys. Ini tanahnya memang super gambut ini guys, mengerikan guys. Rambut ini guys. Dikali nggak nemu dasar nih guys, gambut semuanya. Yang mengerikan guys, yang nonton pun ikut merinding menyaksikan alat ini guys. Wih, ada terbenam guys, treknya guys. Hanya bisa guys. Wih, mengerikan guys. Ada gampangan yang pas.